Iya. Tabi ninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Baik meto ulih ngenatai ke dua iti cherita tu kedua iti dikenatai ke aku ba Dian Linang Channel sehari tu. Nyadi nguji ga aku da ngenatai ke siti da din agi au. Nyadi empat semua cherita dalam sehari nyu baka ke baka ke ngelama tu meh nya. Nyadi ngambi ke enda mayuh agi muai masa tauka peluang kena kitai becherita aku sekali tu ka nampung ke kita cherita Balang enggau Anding ba tusun ke 40. Nyadi tusun ke 39 cherita tu deleka ka aku naka Balang enggau bini iya tak baru udah mulai kediri ari rumah. Sida ujai menua ke sepiak nyin. Kenu ko. Nyadi pemulai dua iko nya endang baka orang ke ngelama tu ke. Tak kediri aja. Sebaka meh pemulai berayun enggau bini iya pan nadai meh orang enggau seduai. Seduai aja nyadi sida tu nyau bela dua-dua. Kenu ko tak sepemanjai jalai sedu berayun enggau bini nya ke pulai nya meh iya ke ngenang nyelong nya ke ba menua ba rumah sida ujai din balat amat gila tak enggai badu-badu. Nya berasai enti nya tak baka suba baka kami ke pulai ngayau suba. Nyau sebarang orang ka damuk ka dipantap nya din. Sigi enda lah tan sida iya nya sema balang nya pulai. Nya kebuah sida ngetan ka aku. Pia deh ko. Tudah berayun bejako enggau bini iya. Tu balang nadai din, aku nadai din sigi pandak seput sida serumah nya. Laban nyelong nya. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita laban tak enda entu munyi ninga Jaku berayun ke munyi nya. Ee nemu orang ngatur nya. Nya aja utai ke sebut tudah laban. Lama orang din udah begulai enggau iya. Enda patut orang nadai runding. Enti je bangat kalu gila tangkap orang tanchang ga. Pia deh ko laban nya utai ke sebut. Nya pan ati nya ulih tachang. Tachang meh iya orang gila ukai nya ulih takap deh. Ati ulih sida suba nadai sida ngasuh aku takap iya. Semadi ka aku bisi kira enda ga muji diri takap aku tenda munyi agi iya enda keput iya. Pia deh ko amat pama tangkap rayun tu suba. Dini bisi keput ne. Tak nak. Au tenang ke buat ku iya tangkap berayun amat kini laba aku engka amat meh tangkap berayun nya. Enda engka buat iya nya. Nyadi nama deh seduai lalu majak nembu pulai. Nyadi tak enda berasai meh pemulai seduai nya tadi tak enda lama dinga tak bisi orang ke datai entudi seduai bejalai. Laju pejalai Balang enggau bini iya tu. Enda nemu nya dema iya bini lebuh maya ke iya nyelak nemu nya sigi bejalai pun nya aja tang seduai iya ulih ngagai berayun enggau bini ke pulai dulu pengelaju seduai nya dudi. Kenu ko nyadi maya nya sida nyumpat begulai bejalai. Nyadi nyu sertai meh sida iya baka ke mansang suba. Nya. Nyo nama deh nyu kepuas sida tu ke bejalai kenu ko cherita. Dia menda berasai sida lalu datai di rumah. Nyadi puas meh ati bini tudah Balang laban ke udah nemuai ngagai menua menua indai iya meh nya. Nyadi nadai utai de kirau ke agi udah betemu sida din kenu ko. Nyadi sida ke diau derumah dia pan nyau berasai nyamai lama sida udah diau dia. Nyadi maya nya anding penemu sida nya udah datai anding pan gaga mega laban nyu bisi orang ngibun menua sida dia ukai semina iya aja. Nyadi lebuh maya iya ke nyaga nya suba kediri aja amat tak keput-keput ati ukai ketegal keput-keput takut nya. Laban enti iya amat enda alah orang tang kati ko bala orang ke bukai sebedau iya ke datai lebih agi orang ke ba rumah manja nya dijaga iya amat nya. Kenu ko enti iya nadai musuh te nyerang ngagai rumah manja ke enda mih bala sida ke tinggal dia lebih agi anak Balang nya dia nya nya utai da kena ngi ke iya umur baru ga bisi ngelima belas taun pia kini empai nya entu ulih danjung enggau bepantap deh laban tu salah balang empu tiap tiap bisi sida nurun mindah enda dibai anak nya. Disayau ke amat amat anak iya nya kenu ko cherita iya ke nama Balan nya. Nyadi nadai kala enggau dasi ke deh tinggal ke dia belama lama. Nyau leka kitai dulu sida tu ke udah datai ba menua nyau nyamai diatu kitai nyau ngenang orang ke tinggal ke sida bala sida ba rumah ujai dia kenu ko. Nyadi pengeringat nyelong. Lama enda dinga ko kenu ko sida iya dia. Ukai tak ringat baka nya aja. Iya nyau ka ngeransi-ngeransi ngagai tuai rumah sida iya laban tuai rumah enda madah utai ke amat. Maya berayun ke nyebut jako ke enda menuku ngumbai iya gila suba. Nya utai keringat ke. Tang enti iya tingat ke utai ke disebut Balang. Iya bisi mega pengirau, pengirau mimit. Nyadi utai nya nyau lama nyau nadai ka pengeringat tadi. Tang kenu ko cherita iya laban ke udah bisi bilik kediri degaga begulai enggau berayun sekumang berayun ke dia suba. Enda iya pulai ngagai bilik anak suba deh ngagai bilik seduai umin suba bukai enda. Bisi bilik seduai umin ba te nya dibun anak anak nyelung kenu ko nya. Nyadi pendiau sida ditu pan nyau udah berasai ga nadai utai ngachau agi laban nyau jera orang ke musuh iya ke udah ngachau sida suba bangat pama ga laban sida tu laban nyau. Mayuh amat bala ari nya meh bala munsuh ke ari rumah Bungin suba mayuh amat mati. Kenu ko nya bala sida Sagah, sida Empaling, sida Unsai, sida Angkak, Angkak, Angkak ko au Ingkak au sida Ingkak. Orang ke endang sigi ke pama agi nya diau dia ke. Mayuh mati. Kenu ko cherita laban sida iya ngalah ke rumah orang nya. Nyadi orang ke ba rumah Juna nya ke agi mayuh suba laban orang nya ke angka bisi orang ke nulung tauka orang ke begulai ngayau aja ke bisi mati suba deh laban sida ke benung. Betugung suba deh ka ngayau. Nyadi pia mega orang ke rumah Anum agi bisi suba kenu ko orang rumah au rumah Icha agi bisi. Tang orang ke pengayau nya ke mati. Semua bala-bala pengayau iya ke enggau sida baum ba rumah sida Bungin suba. Aa nya ke mati magang nyadi orang ke nembiak ke rebak baru nya agi mayuh. Tang sida nya nadai nyebut jaku ka ngayau ka bebalas laban sida iya agi nembiak empai nyau besai. Nyadi leka kitai dulu. Sida tu ke balat enda ngembuan pengirau meh laban ke bala sida iya ke pengayau ketegal suba udah nadai magang sida iya irau enggai ke munsuh napat sida iya kiya. Nadai agi meh. Anchur sida iya. Ati sema bala kitai Iban bisi datai ngelaban sida kiya. Pia deh ko runding nya kebuah sida iya nyau ngendiau kediri enda entu ka enggau engkebut kin kitu agi. Kenu ko cherita tu laban udah alah laban bala sida Balang Anding Berayun maya nya. Nyadi bela nyamai sida tu. Nyadi pia mega bala orang ke ari rumah Ujai enggau rumah Gima. Sida iya penemu nyau nadai agi orang ketegal ngering ke sida iya dia. Sida iya pen enda ga ka ngachau orang kitu. Nyadi bela bisi penangi nya iya ketegal ke bela bisi penangi baka nya. Sida tu diau nyamai nadai agi. Beserang pangan diri laban bela takut ke pangan diri sida tu nangi ke nadai orang nulung agi laban berayun pulai suba andi enggau balang pan nyu pulai ngagai menua kin magang uhh nyadi sida iya lalu diau nyamai meh ku kitai. Diatu nyu udah lama tu bisi ke 4-5 taun. Sida tu ke udah nadai bekachau enggau pangan diri. Kenu ko cherita. Nyadi pia mega orang ke bemunsuh enggau rumah sida berayun suba. Uhh orang ke bukan enda sida berayun tu bisi munsuh kediri tu suba enggau taja pan bansa tauka. Bela sida iya empu nya. Tang laban Berayun tu suba ke enda sepenemu enggau sida nyin bisi musuh kediri Berayun tu. Ukai ukai semina maya nya suba deh orang ke musuh enggau Berayun tu endang sigi orang ke enda jauh ari sida iya. Kenu ko cherita tang Berayun laban tinggal iya ke nadai dia suba rumah sida ke angus iya udah pindah. Ngagai rumah sida. Ngagai emperan begulai enggau sida manja din. Kenu nya begulai enggau sida balang meh nya. Dia endur iya. Nyadi munsuh sida tu suba betuai ke Bagong. Kenu ko munsuh sida Berayun tu suba. Nyadi sida tu meda sida Berayun lama nadai kala bebuti enggau sida iya. Kenu ko dia meh. Sida tu ngira angka berayun nyau udah nadai, nyau udah tuai, nyau enda dapat. Tau kitai nguji pia deko bala sida ke tinggal suba uhh ingat kita uhh tu orang ke betuai ke Bagong tu. Nyadi sida nya mutus ke runding ka ngiga bala berayun baru. Nyadi sida iya lalu baum kengka sida ke bisi meh. Ni bala rayat iya, iya ke agi mit suba deh meda pengelama sida nya ke udah nadai bekayau enggau pangan diri. Tang tu anang biak baru nyudah besai orang ke lama suba agi ke tau dipeda sida iya nyadi sida nyau berani ngiga sida berayun nya. Nya ke nyadika penanggul sida iya taja pa nya bansa diri empu tang sida nya ukai ukai patut diambi tauka dikaul nyadika bala nyadika kaban laban iya nadai sepenemu kitai. Pia deka orang rumah Bagong kenu ko cherita sida lalu begumpul. Begumpul meh sida iya udah meh bulih tubuh mayuh kenu ko sida iya pan nadai betangguh. Laban ngira sida berayun tu suba nadai mayuh orang deh diau begulai enggau sida dia. Sida tak nempuak kediri. Haa nya sida tu berani ngiga nya kira ka nemu ko bala sida berayun nya. Pia deh ko nya. Nyadi nama deh sida iya parlu nurun. Tap jalai meh sida enta deh nuju endur sida berayun. Sida tu nemu dini endur berayun ke suba. Tang sida iya enda nemu berayun tu udah pindah ngagai rumah sida menua sida manja kia. Utai ke temu sida iya sida berayun tu ba endur ke angus suba deh dah tunu bala sida suba. Dia deh ko. Nyadi sida ka napat ke nya ka nemu ke nya. Mansang meh sida nya kia tadi aaa mayuh sida tu betuai ke tuai rumah Bagong nyadi bisi manuk sabung tuai rumah Bagong tu sida Kuri, sida Among, sida Ajau, sida Merang kenu ko. Nya manuk sabung tuai rumah Bagong. Nyadi tau bejalai meh sida iya tak enda berasai sida iya datai ba endur rumah Berayun ke Angus suba. Kenyit sida iya meda Berayun tak nadai dia. Tekenyit kenu ko cherita dini meh endur Berayun tu. Pia deh ko sida iya. Nya kada anak nyau lari ari tu. Tu udah nadai ditu. Reti nya udah enda tan agi meh nya. Pia deh ko sida tu bisi sida tu ngemai bala sida anding suba bala sida balang bebalas kitu. Tu engka amat bala ke enda temu orang tu betuai ke Bagong tu. Engka nya rayat orang nya meh. Kenu ko meda nya tak nadai temu. Tak danyak sida bejalai ke mua jauh agi ke dalam masuk ngagai menua kitai kitu. Jalai sida ke iya menda lama. Amat ga. Nya baru sida iya bisi tepeda ke rumah orang. Tang rumah nya enda nemu rumah sapa sida tu. Nyadi rumah orang ke dia da peda siti meh nya rumah sida manja angka nya enda entu tampak deh angka lindung ba emperan sama emperan dia tang angka bisi utai ngelindung laban sida tu empai datai ba tengah laman peda ari tisi. Nyadi rumah nya peda sia siti aja dia meh bala sida Bagong kenu ko gaga amat uhh nya sigi rumah Berayun sigi dia endur ne. Pia deh ko Bagong nyadi kitai mesti bejaga manah manah angka Berayun nya agi bisi tau kia nya agi kering baka suba. Pedih kitai ngelaban iya. Pia deh ko iya ga berayun nadai entu ulih pantap. Nyadi taja pen kitai ngasai kediri kering enti berayun nya agi bisi agi regas baka suba tusah meh kitai laban iya. Tang ka kitai enda nguji enggai kitai tu lalu dek ketawa ke iya. Iya nya nyau udah ngalih. Tak start ari aku ngelala Berayun betemu enggau orang ke nama Berayun. Endang nadai kala ka debai bekayau ke Iban. Lebu kitai ngarap ke iya nya bisi tegal bansa kitai kering tang enda ngari ke kitai. Pia deh ko Bagong nyadi tu kena kitai ngajar iya. Pia deh ko Bagong kenu ko cherita. Nyo nama deh sida iya udah tepeda ke rumah nya pan lalu ngetu. Ngetu sida nya dia tadi kenu ko iya mengumas iya chukup maya meh kenu ko sida iya. Dia meh tuai rumah Bagong lalu mai sida iya angkat. Tau diatu pia deh ko nya temansang meh sida iya ngagai rumah iya ke dipeda sida tadi. Betul meh nya. Rumah sida Bagong. Tang anang sida ke papa. Agi Bagong nya dia. Kenu ko nya tak mansang mah sida akia. Sida endang baka orang bukai ke ngayau nya kenu ko cherita. Mansang sida lalu niki ke rumah. Orang ke benung tinduk dini orang nemu. Nyadi sida iya nemu enti nya amat rumah Berayun. Berayun endang sigi ba tengah-tengah nya pia deh ko. Nyadi enti asai kitai enda entu dapat enggai ke Berayun bisi. Ari tisi kitai mungkal sapa kitai ke dagih ke ulih nyatup Berayun enti iya bisi aaa nya ke tengah-tengah pia deh ko. Tuai Rumah Bagong. Kenu ko cherita, iya lalu ngemai manuk sabung iya empat iko nya. Lima meh sida iya niki ngan tengah. Angka nya amat Rumah Berayun. Pia sida tu enda nemu nya ke Rumah Berayun enggau ukai. Tang sida semampai bejaga nyadi bala ke bukai lalu niki ari puting setak. Begulai sida. Niki bala ari puting setak. Kenu ko. Sida lima lalu niki ke tengah. Amat tak bedegum pintu tumpu sida nya. Tumpu sida pintu. Mujur enda sida ke niki ari peteng setak Makulu tadi lalu mujur amat sida iya ngelaban orang dia tak enda berasai kenu ko cherita. Nyau beteriak aja orang dia, nyau beterauh. Sida iya ke madah kediri mati munsuh. Pia deh ko. Nyadi pia mega iya ke sempat rari-rari bala orang ke ba rumah Merayun. Iya ke enda sempat lari. Nadai meh nya ninga ditumpu orang pintu. Iya ke pintu ke tumpu endang sigi enda sempat rari, endang sigi lalu tembu. Orang ke ninga sida ke manjung tadi puting meh kilik. Au nya ke ulih ngerari kediri ari dapur. Kenu ko cherita, ukai tak lari baka nya aja, lari lalu manjung minta tulung. Nya. Nyadi sida ke bepantap dia iya ke niki ngah tengah tadi. Kenu ko nyau bendar sida iya laban betul amat tak besatup enggau berayun. Nyadi kumbai sida nyamai ngelaban berayun laban hari ke malam empai entu nyengala temu sida iya nya ke berayun tau ke ukai empai nyengala temu sida lalu bepupuh meh bepantap dia. Berayun taja pan Iya kediri ngetan ke nya orang bukai iya ke agi idup iya ke ulih rari lalu rari kenu ko tang berayun ngetan ke nya puting bekulu kena ulih rari tadi nya ke tembu laban bala munsuh no berayun anang nyebut ka rari nyadi dipupuk berayun sida dia laban bala sida umbah iya mayuh sida mayuh ga betegaring laban berayun. Nyadi sida enda ulih masuk ngagai enda ulih tama ngagai bilik sida berayun kin. Kenu ko laban berayun tu iya ke bepantap ngelaban orang keli sida lima iko nya sigi ba mua pintu dia. Tebendar amat meh. Berayun nyau pia bepantap pia rauh-rauh ngasuh laman nya ngerari kediri. Laman nya ko jako. Enggai meh ngelari kediri laban enggai kasih ke laki enti mati bela mati pia deh ko laman nya tadi tang berayun majak ngasuh iya lari laban berayun tu ngasai ke lima iko enti tadi pan lanchat enda ulih iya tang berayun sigi enggai kena takut ke lima iko nya tak ngalih ke bilik lalu mantap bini nadai penyadi nya kebuah iya ngasuh bini iya lari kenu ko nya. Ooh nyu bendar meh sida ngelaban Berayun sida lima iko nya dia. Berayun empai tulih ke sida iya, sida empai tulih ke Berayun. Tang bala ke ari ulu enta deh nyu udah mujur amat. Kenu ko meda baka nya bala sida enta deh alu nyerbu ngileh endur Berayun ke bepantap enggau sida lima iko nya kili tang maya sida ke nyerbu kin nadai orang agi. Lebu sida iya. Ka setengah rumah ke ari ulu aja ulih. Kili udah nadai orang udah rari. Leka kitai sida tu ke ngelari kediri tadi. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ngerari kediri ngagai rumah sida Balang kia ngagai rumah sida manja iya ga bela ba emperan dia enda jauh. Kenu ko tak datai meh sida iya ba rumah manja ne sida nyau beteriak aja. Empai niki sida ke manjung beteriak tadi Balang nya udah angkat enda sigi orang lanchat. Nyadi ukai semina Balang aja angkat bala ke bukai pan angkat ninga orang ke manjung minta tulung. Balang sigi enda jugau. Au tengkap ami balang duku iya bai sangkuh iya lalu mupuk. Kenu ko cherita, nyadi pia mega bala ke bukai iya orang bukai mansang kin lebih baik ke terabai orang. Nyadi iya ke belanda ngagai rumah sida nyipa belanda kin ka rumah Jegai tu ke jauh enda pedih endur sida padah. Tang rumah nyipa enggau rumah manja nya enda jauh nyadi rumah jegai tu kira je jauh mimit. Nyadi sida iya bisi bepadah ngagai rumah nyipa. Rumah jegai tu meh selalu enda dipadah sida enti bisi munsuh deh laban nyampau diri pejalai kiya. Utai nya ga malam bekeni ko ka jauh. Nyadi ba sida balang enggau. Enggau rumah manja rumah manja enggau rumah sida berayun deh. Semak laban nya debai berayun pindah kia suba begulai dia. Nya nya nyamai de de padah ke sida iya. Nyoo empai entu bangat lama. Sida iya ke udah datai ba rumah sida balang dia deh. Balang pen Alung kechit mansang ngagai rumah sida Berayun alu niki ke rumah. Nasib ga rumah enda tunu. Balang enggau bala iya pan alu nachah ke orang dia. Nya. Terubah. Sida Balang tu datai dia ka tetusah ka irau ati Berayun deh. Kumbai bala munsuh tu majak mayuh. Tang sekali meh meda orang nya tak nulung iya ngelaban bala munsuh dia. Nya baru iya nemu. Kenu ko nyau ke puas puas nya tadi. Bini tudah berayun ko jako enggai lari tang ta danyak ke berayun dasuh lari kati ko enggau suh ngidup kediri laban iya angka iya ngira diri empu lemi tulang deh iya tu amat iya lanchat iya bisi pengaruh ke enda ngasuh kena bepantap. Nyadi iya nemu lemi tulang, aa nya enggai ke ditangkap orang. Nya utai ke nangi ke iya kebuah ngasuh bini iya rari. Nyadi penyalah berayun tu pengaruh nya sigi nadai dibagi enggau orang enggau sida serumah baka nya semadi meh maya sida ke nurun ngayau nya baru bisi iya mai orang berunsut ngena nya. Enti maya sida begulai nurun ngayau. Tang enti enda nurun ngayau baka tu diau di rumah. Enda kitai nyadang ke bisi munsuh. Enda iya tumbuh tau meri orang baka nya. Angka iya meri nya angka kitai enda nemu pengaruh ke betul deh. Angka nya ngai nyadi beri sengapa baka nya. Laban nya utai ke penamat kena kena iya empu deh. Angka nya iya enda meri sida serumah nya. Semadi sida serumah ti enggau ngayau nya baru dibagi iya. Ukai sida serumah aja orang bukai pan ti enggau ngayau bisi dibagi ke iya. Ha nya kebuah enti ngayau begulai enggau iya nadai entu ka kena orang da pantap deh. Begelias ke kembuan berayun. Kenu ko cherita nyau lama kelama berayun ke ngelaban tenang insit berayun. Belaban enggau lima iko nya. Nyadi sida Balang iya ke datai dia lalu nachah ke bala orang ke mayuh nya kenu ko begulai enggau bala nembiak ke bukai meh. Pia mega orang rumah nyipa nyau datai ke iya bala sida anding. Dini bisi berasai sida iya ngelaban munsuh ke nguji ka ngalih sida berayun nasib meh rumah enda tunu. Nyau lama kelama nyau tawas hari. Kenu ko nya baru bala sida iya ke ka nyerang sida berayun tadi tepeda ke orang ke enggau sida nya pantap terang amat gamal ne. Nemu nya berayun patut meto enda entu ulih. Pia deh ko agi bisi berayun tu agi idup pia pia deh ko sida nya amat pama ga berayun tai iya empai bisi bedengah orang bukai berayun tadi laban nya meh bepupuh enggau lima iko nya. Tai orang bukai mayuh udah rebah laban sida Balang ke dulu datai belaban enggau sida Anding enggau bala-bala ke bukai nya. Nyu mayuh rebah. Nyadi depeda ari nyau tawas ka tinggal lima iko nya aja. Berayun penyu madah ke empu lemi tulang. Pama ngelaban berayun. Enti berayun tu ngelaban orang bukai tadi tembu orang bukai lima iko tu lanchat diri. Kenu ko cherita berayun madah ke empu lemi tulang tang enda lama. Rebah ga siko. Iya menda lama. Bisi ga siko. Nyadi nyau tinggal tiga iko. Kenu ko Berayun dipeda nya udah ka nyurut-nyurut kediri. Deh pelaba ke sida lima tu laban lalu besatok enggau Berayun nadai meh bedengah ke bukai. Laban sida tu sigi ngipa ba tengah-tengah sigi nya rumah bilik Berayun ko sida iya. Tang sida enda bedengah enda bulih Berayun sida iya. Nyadi Berayun lemi tulang ka nyurut kediri. Dia meh Balang enggau Anding kenu ko lalu mansang ke tengah nulung Berayun. Tak enda lama Balang enggau Anding tu laban nya ke endang sigi ukai mensia ke baru hari baka kitai tu asal dua iko nya. Nyadi tak nadai beleman nemu ke ketinggal tiga iko nya. Kenu ko nya udah nya temu sida iya pan berasai lantang ati berayun pan lantang ati. Kenu ko nya sekali tu laban berayun tak betemu enggau buko iya. Nya kebuah berayun tu enda mayuh dengah. Neh enti enda buko iya baka nya. Ami iya laban berayun tadi. Nyadi dua iko aja ulih berayun. Tuai rumah Bagung enggau Kuri. Iya ke dengah. Nyadi tiga iko Amung, Ajau enggau Merang nya. Nya ke dibunuh ulih Balang enggau Anding. Kenu ko cherita. Nyadi udah munsuh nya tembu semua nya sida pengaga. Kenu ko anyum amat tak nyau lichau ruai laban darah laban munsuh ke niki ke iya. Nyadi pia mega. Puting Makulu nyin. Mayuh amat bala sida rebah. Laban munsuh ke niki ari puting Bengkulu tadi bala sida Berayun. Kenu ko nya nama deh sida alu bintu ke munsuh ari nyudah tinggi nyadi sida iya pen bepadah ngagai orang ke ba rumah sida nyipa nya tadi deh madah ke munsuh udah ambih udah nadai agi enggau besaup ngintu te din. Kenu ko madah ke orang kena dapat orang ketuai da baik magang orang kindu datai magang nya. Nyadi bala ke bisi rari tadi pan nikal kia magang meda. Bisi mega orang ke nyau udah munsuh nadai agi nurun bejalai nyau hari siang deh bisi sida enda jugau ngagai rumah jegai bepadah ku nya. Tang orang ke ba rumah jegai ke datai kia enda ampit enggau bepantap sida iya. Semina enggau bintu ke bangkai sida ke mati ngumpul uhh bangkai munsuh nya aja. Nyadi bala orang ke ba rumah Berayun ke mati nya digumpul lalu bela ngintu nya bela numbak ke nya sida nya. Kenu ko cherita nasib pala sida nya bedau bisi dipumpung orang empai digumpul munsuh. Sema iya ambih sida iya nya baru munsuh ngumpul sida iya. Nadai iya pala. Nyadi tu sida iya amat mati pala agi meruan. Tang munsuh ke mati dia pala dulih sida magang. Kenu ko nyadi munsuh Digumpul sida ba bukang buai kai danyut ke magang-magang nyadi ke engka sida ke serumah nya digumpul ditumbak diintu manah desenggai bai. Nyu mayuh sida tu orang ke ari rumah jegai pan bisi datai kia enggau ngintu pemati sida nya. Endang diintu baka pemati orang ke mati diri nya bala sida serumah taja pan nya mayuh. Tau pegulai ke sida iya. Kenu ko nya nyadi bala sida berayun iya ke lari tadi deh ngagai rumah sida manja kia pan begulai dia magang. Nyadi maya nya berayun lalu madah anti madah ngagai sida bini iya ngagai orang bukai meh iya ke bisi ngelari kediri orang ke sepiak. Iya ke agi idup tadi ngelari kediri au nya ke bisi dia nyau pulai ke magang iya becerita ti nadai ditulung bala enggau bala iya andi enggau bala iya pelaba aku aku ulih orang meh nyadi budi di balang sedikit budi bala kita sida sida anding nya. Enda aku enda aku mudah lupa ke nya. Sigi dikingat ke aku belama. Pemanah kita ati nadai kita rumah kami tu pen dipelaba aku angka meh abis nadai orang agi aku pen nadai meh mati badu dipeda aku lamban. Ati aku tu mati. Nasib sida Balang nya bisi datai sida Anding enggau bala-bala iya. Nyadi anang jai enggau sida nya. Ati sida iya minta tulung. Sida nya udah ngidupka aku. Di meda kitai serumah pen mayuh udah lari enda ulih laban musuh ngemayuh nya. Pia deh ko Berayun bejako enggau Lamban tadi. Nyadi nasib kitai empai ka mati menyau enggau. Akih, aya, pia deh ku orang nyaut tudah berayun ti nasib kitai ka mati empai datai kami ke nulung udah ulih orang kitai. Tang nya laban nasib nya agi ka idup agi gede nya ukai kami tu enda ngelala ukai enda nemu ukai nya baka mensia ke sengapa de baka raja berani nya meh de nya pia deh ku sida. Nya meh bai nasib meh nya. Pia deh ko berayun. Kenu ko cherita, nyadi utai dia udah diintu sida iya sengai bangkai nya chukup maya kenu ko cherita detumbak ke sida iya lalu diintu dulit baka ke ngelama tu. Nyadi udah nya dulit ke sida iya debuai buai ulit sida tu pan. Kira mayuh amat sida tu orang ke udah mati laban munsuh tu. Tinggal sida ke puting ke sepiak aja iya ke enda alah laban iya ke dulu ngerari kediri tadi. Aaa nya aja tinggal start ari berayun nya kili ke. Nya tinggal nyadi kulu abih tadi laban bala munsuh nya. Tetemu sida enggau bini anak ke bisi meh nya nadai galau pepat orang. Nyadi nyu rawak nyu baka ke bebagi rumah nya. Ari sepiak ulu nadai orang sepiak ili bisi orang. Aaa baka nya ko sida berayun tu suba. Kenu ko cherita nyau majak ke orang ga neh. Nyadi peninga au. Cherita Balang enggau Anding ba tusun ke 40. Leka ke ditu dulu. Nyadi tusun ke 41 dinga kitai baru aaa pegila au. Nyadi munyi ku aku minta kita ke bedau subscribe au subscribe kita ngagai Dian Linang Channel tauka Panggau Pengingat Channel laban dua iti nya munyi ku aku channel aku kedua-dua nyadi. Utai ke dipinta aku ngemai kita ngemai orang datai begelumu ngagai channel aku kiya ngambika kitai bela ampit cherita ke dikenatai aku ba channel aku tu ngambika kitai bela nemu bekeni ku gaya orang kelia ngidup kediri nyamai ke pedis. Enda lebih kurang semua orang kelia endang ngena chara tu magang laban kelia tu nadai perintah deh. Nadai tambai, nadai bendera. Nyadi diatu kitai baruh bendera, salah dukum orang. Nya kebuah nadai agi ngereja utai baka nya. Tang munsuh ke diatu kita meda sebelah nengeri, nyu kerita ke nyadi munsuh, nyu belantak mati aaa nyau samsing nyadi munsuh, nyadi ketuai kayau diatu. Nyau berubah dunya deh. Nyadi nya aja. Terima kasih peninga.